You gave me the light. Hai, assalamualaikum, langsung saja. Kali ini aku I akan guess it was July. tutorial make up. Bukan tutorial make up sih, tapi aku mau make You up said we'll be back, foto buat pendaftaran Cpns. but I don't know why. Pas waktu aku hamil, jadi kelihatan I kayak should be so lonely tutorial make up buat foto Cpns. when I close my eyes. Nanti langsung ke Imagined you're mine. sebelum aku pakai foundation, aku mau pakai moisturizer wadah. Ini aku baru coba 1 bulan kemarin. Nggak tahu sih cocok apa enggak. Sometimes I feel tired of my heavy thoughts. It's like start a fire when we're on the boat, and I'm on my own now, just wasting my nights without you behind. And now it is better, like you used to say. I find these old letters with a heart round my name. Ini blush on dalam, jadi nanti aku tambahin lagi blush on yang I see it so clear menggunakan blush on yang dalam. that you won't believe. Jadi ini tinggal ini tutupnya entah mana. I just wanna stay with you, my life. Nah, aku pakai kata-kata dari gambar. Karena tutupnya itu kalau ada dipakai kan. Nah, setelah itu blush on luar. Aku pakai blush on dulu, nanti aja dulu nanti sama merapiin alisnya sama ini sudah enak. Jadi ini aku pakai. Biasanya kalau di kamera sama di kehidupan nyata itu blushnya itu nggak kelihatan. Misal di kehidupan nyatanya blush onnya itu kelihatan merah banget, tapi kalau di kamera itu kelihatan. Itu kelihatan. Enak di kamera. Tapi di kehidupan nyatanya itu udah merah banget. Aku mau pakai
pinggire. Mejoe, nek mejoe sapa niki lho, Pak? Mejoe mah hari kuwi mari jojok mau. You love me, Matthew. I do. Honestly. Yes. Secretly, but honestly. No more secrets.
It's not perfect, but and cukup sekian untuk tutorial makeup kali ini. Next, kalian ingin aku makeup seperti apa lagi? Dan see you. Oh ya, jangan lupa di like, subscribe, and comment ya, and share. Ini untuk pertama kali aku membuat makeup dan membuat video, aku upload di YouTube. Iya yo. Yes, pokoknya ngono lah. Ojo lali di subscribe karena subscribe itu gratis. Terima kasih, bye.